Sabo? O bwrwi ta. Sabo nini tamo khlai? Ani dol. Bo mela thangna bagwi? Bini mung tamo? Rinda. Rinda Debbarma? Acha. Bo bini para boro? Buko Kola Bagan. A bwrwini para? Bo mela thanglaimani norok omo? Au ta bwrwi mela thangna hwnwi twlangmani. Aboni ulo khe? Hwnkhe aboni ulo hwnkhe bini nogo phaidi hwnwi ang lama ori jora thangkha. Hwnkhe lama ori jora thangwi nai, oro kheno bo sao ri rok painani bini nogo habwi kha bag bo twi hwnkhe ang bini piya nini bag bo twi nai bo ri rok painai bini nogo thangkha ang. Hwnkhe bini nogo thangphuru hwnkhe no chwng twi sinai. Bini phapari nok nokha ta. Oro kheno bini yar se bo na phaio. Hwnkhe oro kheno phaima ulo hwnkhe khe ano khe ani chwla rok bai kario, hwnkhe bo khe tei ani chwla rok mane bike kao ta. Hwnkhe bike kaui nai borok khe o phating lama phating thangkha, hwnkhe chwng khe yang o bike chaloknai borok hwnkhe thok danani hinwi nai o lama phating thangkha. Hwnkhe thok dakha, thok daui nai alada lama thang hwnkhe ang sakha hai, a borok bo alada lama se thang bwla ha, hwnkhe chwng khe tamo tei abo shortcut lama haino kao hinwi sakha ang bo sijaya bo kirimani bo kunu chapmani ang sini sini tongkha ta, hwnkhe oro kheno bini rubber bagan bagan twlangwi nai lama shortcut shortcut hinwi bini cha bagan rok hinwi gabudi rok hinwi twlangwi nai ang romphre somphre khaio. Hwnkhe ang sakha ta, ano ani best friend malai rwdi, malai rwdi, hwnkhe borok odi jora malai rwkha ano, hwnkhe malai rwma pore kheno borok khai rwdi rok hinwi sao ano, hwnkhe khai rwdi rok hinwi saphuru hwnkhe ang gosi wngphuru se a besti bo khaijaknai da nwng, phapano nogo thangna nango hinwi sao. Mane nini bandobi sao ta? Nini bandobi. Mane gosidi a chwla rok bai hai wngdi hinwi sao ta nono? Hwnkhe oro kheno ihi ihi hinwi ang bini yak tight khe rwma se ano dol dol khe swkak twlang laio, hwnkhe biyang biyang jani lama bagan bagan twlangwi ano romphre somphre khaio. Acha, hwnkhe koijono, puila koijono chwla nono romkha? Pachjono wngna. Pachjono wngma pore borok ano oste khe yaka kha, hwnkhe yaka phuru teibo se khai naio, hwnkhe o jaga ang khariya, hwnkhe ang thwikha mo. Hwnkhe tei ulo o tei phone khaiwi tei bike rok bai phaio hwnma khe tei koijono rok? Aphuru tei koijono hwnkhe aphuru ang char pach jona nukma hai wngkha. Hwnkhe totally bwswk rokno 9-10 jon tongno? Aswkno hwnmano 9-10. Nwng khari boro thangmani ulo khe? Khari hwnkhe khe ang lama baganni a lama tola phai pulo phaikha ta para kini kwcharo. Hwnkhe aphuru chirikna hwnphano kebo phano khwnaya chirik bo se. Horo, horo da? Bwswk tamkha aphuru rogo? Aphuru o bwswk tamkha ang saimaya sajak khe 12ta, 11ta wngmano. Ulo khe nwng bai khe nogo sokphaikha sa? Ulo khe borokno chwngno nogo tuo, chwngno nogo tonse rwna hinwi nai. Acha. A bini besti na bini yar hwnkhe to Khumui hwnwi no, bo bai contact wngwi no to ang borok bai thango. Hwnkhe thangma pore kheno a bini yar bai borok mane bini yar ang tei besti khe borok tonse rwphaikha odek jora. Acha, acha. Hwnkhe tonse rwma pore hwnkha hwnkhe no a mane besti bini chwla rok call khaikha ta na phaidi hinwi. Hwnkhe bini chwla rok phaina phaikha. Hwnkhe na phaima pore khe ani o dara bo borok first borok tang bolong tongphuru ano. O dara hwnmani mung tamo? A dara hwnmani mung khe Amon. Amon. Bo ano help, he bo khaya, bo ano help se khayo. Khe nwng a chwla rokno sida sini no? A chwla rokni mwkhang no khe sinio, hai phano agile ang siniya bongno, hai phano tabuk mwkhang no khe sinio ano. Khoroksa phano sinimani to tong? Khoroksa phano sinima kwrwi, ani dol o bwrwi simi si. Nwng Khumulwngo bahai khe sogwi mani sa? Abo Khumulwngo ang sogwi mani hwnkhe ani o dol se bo bahai bahai khe call khai ningkha, ang abo ang saimaliya. Hwnkhe ang a dara hwnjakna agini sakha ang a jaga thangnai nango, hwnkhe bo sao ang call rok khaiya do, hwnkhe ang ini sakha. Nwng Khumulwngo tamni bagwi thangmani? Boi nanya hinwi ang ani kwkhwrwng nogo thangmani. Tamni bagwi thang? Boi nanya hinwi kwkhwrwng nogo thangmani. Khumulwngo? Bo dino ama gotona khe bo dino? Miya taini horo. Bwswkango? Boro pori, boro tong? Khumulwngo. O, Khumpui Academy pori. Acha. Acha, nwng tabo tamo bomo hai justice rok nai tabo nwng? Mane borok aswk ano jobordosti khaimani ang ihi hwnmano borok i i hinwi borok khaina naimani ano kosto rwmani borokno jelo direct hwnmano ang khe. Bono ta phiyok di ta. Borok joto chwraini se ati khaio, bo tabuk bo ano ati khaio hwnkha khe bono ati khe masa yakar khe borok olo khe tamo wngnai, olo buini bwsa bwtwino bo borok hai khai khe do thikno ano khai khe khai khe oni bwsa rok khe tamo wngno sa olo. Nini boyos bwswk, bwswk wngkha mo? 14. 14 bosor? Thik ase. আজকে 15th April, around 4:30 PM একটা পেশেন্ট এসেছিল। পেশেন্টের রিলেটিভ নিয়ে এসেছিল with alleged history of sexual assault, and the incident took place as per the patient and her relatives on yesterday at around 9 or 10 PM. পেশেন্টটাকে আমরা আপাতত প্রাইমারি ট্রিটমেন্ট দেওয়ার জন্য আমরা অ্যাডমিশন করেছি আমাদের গাইনি ওয়ার্ডে। তারপর দেখা যাক, এবং পুলিশ ইনফরমেশনও দেওয়া হয়েছে regarding this alleged history of sexual assault. এখন পুলিশ আসুক, বাকিটা ওরা তদন্ত করবে, দেখা যাক কী হয়। 14 মে একটা কমপ্লেন আইছে ডিস্ট্রিক্ট হসপিটাল ধলাই থেকে। তো আমরা গেছি, এখন পেশেন্ট চলতেছে, হ্যাঁ। আর বাকি আমরা ইয়া করতেছি যা যা করার, আপনারা একটু পরে আমরা দিতেছি যা যা দেওয়ার। প্রাথমিক তদন্তে কি রেপ হয়েছে এটা? হ্যাঁ। তো ইনভেস্টিগেশন চলতেছে, এবং বাকিগুলো আমরা এখনো মানে ফাইনাল করতে পারছি না কোনো কিছু, করতেছি। মানে কোনখানে রেপ হয়েছে বা এইসব কিছু জানা গেছে? অ্যাকচুয়ালি আমবাসা থানার আন্ডারে নয়, এটা খুমুলুং পিএস এর আন্ডারে, মানে রাধাপুর পিএস এর আন্ডারে। রাধাপুর পিএস আন্ডারে। হ্যাঁ, তো প্রিলিমিনারি এগুলো আমরা যা করার করবো আর কি। মেয়ের বাড়ি কি এখানে? মেয়ের বাড়ি আমবাসা থানার আন্ডারে। হ্যাঁ, ঘটনা হয়েছে খুমুলুঙে। এখন মেয়েটা কই আছে? মেয়েটা এখন হসপিটালে আছে। ধলাই জেলা হাসপাতালে? হ্যাঁ, ধলাই জেলা হসপিটালে। তো ফার্দার আপনারা কি অ্যাকশন নেবেন? এখন তো কেস নেওয়া হইব, যা যা করার আমরা যা স্টেপ নেওয়া হইব সবগুলো নেওয়া হইব। তো এটা কি গ্যাং রেপ না? এখন ও স্টেটমেন্ট অনুযায়ী তো গ্যাং রেপ হয়। মেয়ের স্টেটমেন্ট। কতজন এরকম আইডিয়া করছে? এখন ও তো চিনে না, হ্যাঁ, ওর নাম পার্টিকুলার এখন আমি পাইছি না, এখন আমরা ইনকোয়ারি করতেছি। কতজন কইছে মেয়েটা? চারজন। চারজন। ঠিক আছে।